¿Qué pasa, cracks? Hola, muy buenas a todos, yo soy José, encantado y te doy la bienvenida a un nuevo vídeo aquí en Aploy Tech, donde hoy os traigo un teclado que va a ser el que voy a pasar a recomendar a todos los que tengáis un presupuesto de menos de 100 euritos. Te presento a este Gamakei LK67, un teclado, o bueno, mejor dicho, un Barebone, en mi opinión muy bonito, con muy buena construcción, que destaca por tener conexión inalámbrica a 2.4 GHz, que ahora después os contaré una anécdota que me ha pasado con esto, soy su normal. También tenemos conexión Bluetooth, una ruedecita muy a los GMMK Pro y la posibilidad de poder ensamblarle los switches y keycaps que queramos. Y todo esto sin que se os vaya de presupuesto, ya que este LK67 de Gamakei podéis encontrarlo por unos 50 o 60 euros en web como Banggood, por lo que vais a tener un teclado del 65% a vuestro estilo por menos de 100 dólares. ¿Quieres saber todos los detalles de esta preciosidad? ¿Quieres saber cómo suenan los switches que les he ensamblado? ¿O quieres saber cómo he vestido este teclado? ¿Con qué keycaps? Pues amigo mío, ponte cómodo que vamos con la review. Aunque como siempre lo primero que vamos a hacer es sacar de su cajita a este Gamakei LK67, que viene acompañado de una pequeña guía y envuelto en un plastiquito blanco. Al sacarlo del embalaje vas a notar que acabas de adquirir un producto muy robusto y de alta calidad. Si nos vamos al fondo de la caja encontraremos también el cablecito de USB a USB-C trenzado de 1.5 metros y de bastante calidad, así como una doble herramienta de extracción de keycaps y switches que usaremos luego. Y por cierto, aquí viene la curiosidad del día, resulta que este teclado también viene con un dongle para conectarlo de forma inalámbrica a 2.4 GHz, pero cosas de youtubers. Cuando hice el unboxing masivo 2, no sé cómo, pero acabé tirando el dongle de alguna forma, así que en mi caso, por mis 200 de IQ, tocará usarlo por Bluetooth o cable. Pero que sepáis que viene con un conector pequeñito para la conexión inalámbrica ultra rápida a 2.4 GHz, algo imprescindible para todo gamer. Turno de hablar del diseño y la construcción de este Gamakei LK67 y aquí tengo que decir que creo que por su precio tenemos un teclado muy bonito y muy bien construido. Bueno, cuando digo teclado debería decir Barebone, que si lo traducimos un poco al español sería algo así como un esqueleto, es decir, tenemos el case, el plate, la PSB y los estabilizadores todo en uno y listo para que le pongamos los switches y las keycaps que más nos gusten. Y esto tiene dos ventajas. Por un lado, nos va a salir normalmente más barato que un teclado ya premontado y que sea de cierta calidad. Y por otro lado, pues tenemos la libertad de elegir lo que a nosotros más nos guste, tanto en switches como en keycaps, que al fin y al cabo esto es lo que le da un poco de personalidad a los teclados. En cuanto a colores, yo en mi caso elegí la versión blanca translúcida, que creo que es de las más guapas. Aunque existen otros muchos colores, si hablamos en este caso ahora de formatos, pues podéis apreciar que estamos ante un teclado del 65%, uno de mis formatos favoritos, ya que es la forma perfecta de tener un teclado muy compacto, pero a la vez sin perder teclas para mí esenciales. En cuanto al layout, quizás el único aspecto en mi opinión que no me gusta del todo es que solo está disponible en ANSI en inglés, y ya sabéis que ANSI es el formato americano, con las teclas de intro finitas y shift izquierdo muy grande y otros pequeños detalles. Yo personalmente uso formatos ISO para trabajar, pero sinceramente esto de ISO o ANSI, aunque parezca un big deal, en unos días te acostumbras y tampoco es para tanto. De hecho, todos los amantes de los teclados custom, tarde o temprano, acaban pasándose al lado oscuro. En cuanto a construcción, tenemos plástico por todo el exterior, que quizás sea la parte menos destacable del teclado. Si lo abrimos y nos vamos a su interior encontraremos el plate y la PSB de muchísima calidad y además que vienen de serie unidos por un foam que hará que ganemos en amortiguación y en consecuencia mejorará nuestra experiencia de tipeo. También tenemos algo que creo que deberían de incluir todos los teclados: una amortiguación de gel en la tecla de espacio que va a reducir el sonido metálico que encontramos en teclados mucho más caros. Y por último, en el fondo del teclado y unida a la carcasa encontraremos la batería de este Gamakei LK67, en este caso de 2400 mAh.
En cuanto a tamaño y peso, tenemos unos 33 centímetros de largo por unos 12 de alto, un grosor máximo de unos 3,5 centímetros y un peso de unos 880 gramos, sin contar switches y keycaps. Y según mis cálculos, una vez que los montes, pues tendrás un peso total cercano al kilogramo. Como detallitos a destacar, tenemos luz lateral, bueno, podemos decir que tenemos lucecitas por todos lados, también contamos con ruedecita multimedia, un switch para cambiar entre los tres modos, Bluetooth, cableado y el de 2,4 GHz que yo no puedo usar. Y si le damos la vuelta a este Gamakai LK67, pues nos encontraremos con más luces, unas gomitas antideslizantes y una especie de refrigeración para que el teclado esté bien fresquito y que el RGB se vea mejor. Como switches para este Gamakai LK67 he elegido los Holy Pandas de Feker en este caso, unos switches táctiles muy famosos en todo el mundo y que creo que van genial para todos los que, como yo, pues pasamos horas y horas tecleando, ya sea trabajando o programando. Bueno, también puedes trabajar programando. Y en cuanto a los switches Holy Panda, existen varias marcas que los fabrican, quizás los más famosos son los de Glorious PC y Drop, aunque normalmente las diferencias entre estos switches pues suelen ser pocas. En mi caso tengo los Feker que cuentan con una fuerza de actuación de unos 67 gramos, carcasa superior de policarbonato, inferior de nylon, 70 millones de clics y eso sí, vienen sin lubricar de fábrica. Por último, toca hablar de con qué keycaps he vestido este Gamakai LK67 y aquí tengo que decir que mi inversión ha sido de 0 euros ya que tenía estas padding keycaps de HyperX por casa de cuando hice la review. Bueno, o eso pensaba hasta que me di cuenta de que en las keycaps de HyperX tenemos solo teclas estándar para la línea inferior del teclado y en el caso del Gamakai LK67, si bien las teclas de la izquierda de espacio son estándar, es decir, miden 1,25 centímetros, las de la derecha no lo son, ya que son más pequeñas, en este caso de 1 centímetro, cosa que ya hemos visto que pasa en muchos teclados del 65% como el Ducky One 2 SF. Por lo que sí, más o menos podía apañar las padding keycaps de HyperX en este teclado, a excepción de estas teclas, que las sustituí por números, y la tecla de Shift que puse una de función. Pero obviamente esta era una solución bastante patatera. Finalmente me decanté por estas keycaps PBT con perfil XDA y con motivos japoneses que creo que le quedan bastante guapas a este teclado. Y por cierto, si os gustan no os preocupéis porque tendréis todo en la descripción. Y aquí os dejo mi recomendación para cuando os pilléis unas keycaps. Intentar siempre mirar bien los tamaños de las keycaps y compararlos con vuestro teclado. Sobre todo la línea inferior y las teclas Shift e Intro, que son las que más suelen variar. Y más aún en teclados pequeñitos, ya que en muchos casos no son estándar. También, por supuesto, si vuestro teclado es ANSI, no compréis unas keycaps ISO, aunque supongo que eso la mayoría de vosotros lo sabéis, pero bueno, lo dejo ahí por si tenemos entre nosotros algún despistado. Por último, toca daros mi opinión honesta y sincera de este Bourbon de Gamakai, este LK67, y mi veredicto es que creo que en el mercado no vais a encontrar nada parecido por todo lo que nos ofrece este teclado que cuesta unos 50 o 60 euros. O sea, dudo mucho que en el mercado haya algo mejor que esto por este precio.
Buenos materiales de construcción, conexión inalámbrica a 2.4 GHz, a no ser que seas como yo, igual de listo, y tires a la basura el dangle. Tenemos también conexión Bluetooth, conexión cableada, tenemos detalles como la ruedecita, iluminación por debajo RGB, que bueno, en un teclado si lo vas a usar de forma inalámbrica, pues al fin y al cabo lo vas a tener apagado, pero bueno, son detalles que gustan al usuario y todo ello con la posibilidad de ponerle los switches y keycaps que te dé la gana. O sea, tu teclado custom por unos, digamos, entre 80 a 100 euros completo y a tu gusto. Creo que hay poquitas marcas que te puedan ofrecer esto. Nada más por mi parte, hasta aquí llega la review de este Gamma-Key LK67. Recordaros que vais a tener los enlaces con algún descuento que otro abajo en la descripción de este Barebone. Vais a tener también los enlaces a los switches que yo he usado, también vais a tener los enlaces a las keycaps, aunque sobra decir que vais a poder usar lo que a vosotros os dé la gana. La única cosita que tenéis que tener en cuenta es que el socket de la PSB solo va a aceptar switches mecánicos y no ópticos, pero fuera de esto, pues sois libres de usar lo que queráis. Y bueno, muchísimas gracias a todos por haberme acompañado en este vídeo. Un placer, como siempre, traeros nuevo contenido. Si tenéis cualquier duda, ya sabéis que respondo a todos y cada uno de los comentarios. Y nada, toca despedirse, un saludito y nos vemos como siempre, ¿dónde? Pues claro que sí, aquí en Aploide Tech.